Hai guys, balik lagi ke segmen Apa Bahasa Inggrisnya, kali ini episode 13. By the way, aku baru ada Q&A session di Instagram Nailingua. Kalau misalnya kalian pengen check it out, you can head over to the Instagram. Dan itu seru banget karena I haven't done it in like a year. But anyway, sebelum kita lanjut, coba kalian komen di bawah apa sih kata-kata lain yang kalian pengen tahu terjemahan bahasa Inggrisnya tapi kalian nggak tahu. So, kita bisa diskusi di episode sebelumnya. Jadi kata pertama adalah kejepit. Kejepit di dalam konteks dimana kamu itu kejepit jendela atau kejepit pintu atau kejepit meja dan lain-lain gitu. Itu adalah caught in something. Jadi kayak, oh my finger got caught in the door. Bisa juga trapped fingers, tapi caught in something itu lebih lebih common. Jadi kayak, oh my shirt got caught in the door. Itu kayak, aduh baju gue kejepit. Itu tangan gue kejepit pintu. Kayak, oh my fingers got trapped in the door. Itu bisa juga. I will say one thing though, the first 3 times I did it, I got my little finger caught in there. There could be some very nasty, pinky personal injury claims coming. Someone gets their fingers trapped in a door and yells on the hour. Kejeduk, bang your head, atau hit your head against the wall. I banged my head against the wall. Itu dua-duanya bisa. Kayak, it's very common for children to bang their heads against the hard surfaces. Sering banget buat balita atau buat bayi untuk kejeduk di benda-benda keras. Ben! Ow! Monica, bang! Everybody bang! Ben bang! Rachel bang! Shh! I watched Monica bang his head against that thing! Kalau kita lagi ngomongin tentang kejeduk atau kejepit, itu aku pengen ngomongin tentang benjol, dan itu adalah bump in the head. Oh, ini hati-hati ya mas, jangan pijit kepala saya bagian sini, ada benjol gitu. Oh, can you not massage my head right here? Cause I have a bump. We're okay, aren't we? No, we're not okay, There's a bump. There's a bump. Oh my god. Push it in! Aku pengen ngasih tahu kamu kalau aku punya online course yang ngebantu kamu untuk belajar bahasa Inggris secara otodidak. Di kelas ini, aku nggak ngasih kamu teori-teori grammar bahasa Inggris, melainkan metode-metode praktis, langkah demi langkah, atau step by step, yang kamu bisa langsung terapkan supaya cara belajar bahasa Inggris kamu lebih efektif dan efisien. Banyak students yang udah terbantu dengan course ini karena mereka belajar cara baru untuk belajar bahasa Inggris. Kalau tertarik, kamu bisa ke web ini untuk cari tahu lebih dan daftar dari situ. Yang ketiga adalah uang kecil. Jadi uang kecil itu bisa small change, atau loose change, atau small bills. Jadi ini uang kecil ada perbedaan dalam bahasa Inggris. Jadi kalau, kenapa dibilang change? Change itu tuh artinya kembalian kan. Kalau misalnya kayak, hey, do you have some change? Kayak, lo ada kembalian nggak? Makanya dibilang change dalam bahasa Inggris. Misalnya ada seorang pengemis yang minta-minta uang gitu. Kayak, hey, can you spare some change? Sorry, I don't have coins. Or, sorry, I don't have small change gitu. He was forced into begging on the street for spare change. I don't have small change to give you gitu. Sorry, gue nggak ada uang kecil buat kasih ke kamu gitu. Kalau loose change itu tuh semacam kayak koin-koin yang kamu nggak sengaja nemuin di kantong kamu gitu. Itu dibilangnya loose karena ini tipe-tipe koin yang kamu dapat dari kembalian terus ya asal kamu taruh aja gitu. So it's loose everywhere. Ini ada di mana-mana gitu. Jadi loose change. Why would you be carrying loose change if you could carry you your had that gold amount of nuggets money? in? Jeremy place number 3, your key. Jingling around with a loose change in your pocket or purse. Ada juga small bills, itu maksudnya uang kertas yang value-nya rendah. Jadi kayak 2.000-an, 5.000-an, 10.000-an, itu tuh kayak, itu bisa dibilang smaller bills. Jadi kalau misalnya kamu ada dalam dialog sama orang kasir, misalnya nih kamu di kasir, kamu bayarnya pakai 100.000-an, terus dia nggak ada kembalian gitu. Kayak, oh maaf saya nggak ada kembalian, ada uang kecil nggak? Itu bilangnya kayak, I don't have change for you. Do you have smaller bills? Gue nggak ada kembalian buat lo ada uang kecil nggak? Smaller bills, itu maksudnya uang kertas yang value-nya lebih rendah. Smaller bills. Paper money has a life expectancy of about 4 years for smaller bills and about 15 years for larger bills. Mati lampu. Jadi mati lampu itu bisa blackout, bisa outage atau power outage, electricity outage, atau nggak lost power. Outage itu maksudnya kayak mati lampu secara general, kayak kamu nggak ada, you lost power. Kalau misalnya blackout itu skalanya lebih besar. Misalnya kayak there was a blackout in New York City, there was a blackout in Jakarta. Itu maksudnya seluruh kota mati lampu gitu. Mungkin kayak ada sebuah problem di PLN dan lain-lain gitu. There was one episode where there was a blackout in New York City and I was stuck in an ATM. Kalau misalnya mati lampu di kamar kamu aja, itu bisa dibilang
there's power outage. Kayak, oh, there's power outage in the house. Can you maybe look at the neighbors and see if they also have outage? Mungkin kita bisa cek tetangga kalau misalnya mereka mati lampu juga gitu. If there's an earthquake or a power outage or something, your screen doesn't flicker. So kalau misalnya nih kamu pengen explain ke teman kamu, sorry tadi teleponnya mati, tadi barusan mati lampu. Kamu bisa bilang, oh sorry the phone got cut off. We had an outage. We had a power outage. We lost power in the house. The power went out in the house gitu. Sorry, we lost power because of weather-related issues gitu. Jadi lost power, power outage, electricity outage, dan blackout itu adalah blackout mati lampu skala besar. There's backup water in case there is a power outage so they can keep the reactors cool. We lost power about 6 times over the course of the summer. So my entire and everybody around us had generators except for us. Kebanyakan bercanda. Ini ada salah satu kalian yang tanya di episode sebelumnya, itu goofing around too much. Si gara-gara lu kebanyakan bercanda sih, kita harus kita nggak boleh pulang deh. See, it's because you goof around too much, now we can't go home. It's because you goof around too much, now we have to stay longer to finish our work gitu. Tapi joke around too much juga bisa, tapi aku biasanya pakai goof around itu kalau misalnya kayak main-main gitu loh, kayak bercanda-bercanda lah pokoknya. I goof around a lot, I joke around a lot, but I take it very, very seriously. Buat kalian yang pengen ngomong sama orang native, aku mau rekomendasiin italki karena di sini kalian bisa nemuin orang native dengan harga yang sangat murah. Ini aku personally pakai untuk belajar bahasa Spanyol dan belajar bahasa Belanda untuk nemuin native supaya bisa ngobrol. Ini aku suka banget karena ini personalized. Jadi kalian bisa belajarin apapun atau nanya tentang hal apapun ke orang native. Jadi dan juga sekalian bisa bikin temen bareng gitu loh. Jadi kalau misalnya kalian tertarik untuk pakai italki buat ngomong sama orang native, kalian bisa pakai link ini supaya bisa dapat $10 gratis saat kalian sign up. Gibah itu ternyata artinya menggosip, kayak ngomongin orang gitu kan, gosip. It's quite simple. Itu maksudnya kayak talk about this person, talk about people, atau enggak gossiping, of course, ngegosip. Tapi bahasa vulgarnya yang biasanya lebih sering dipakai itu adalah talk shit about someone. Kayak, gue males hangout sama gengnya si Putri, kerjanya ngegibah mulu. I don't really want to hang out with Putri's circle of friends. They always talk shit about other people. They always talk about other people. They always gossip. They gossip too much gitu. Don't just talk shit about your clients. Does it bother you when they talk shit about you? This is what like the Christian ladies say when they're gossiping about you. Lo mau aja digituin. Ini artinya banyak kan sebenarnya lo mau aja digituin, tapi ini biasanya aku ngomongin tentang konteks dimana kamu itu ngomong ke teman kamu yang biasanya dia tuh suka nggak komplain saat diperlakukan secara tidak baik sama orang lain gitu. Misalnya kayak dia tuh nyelingkuhin lo tuh berkali-kali, lo kok mau aja sih digituin gitu. Ya habis gue udah cinta gitu misalnya, kayak bahasa Inggrisnya tuh kayak, look, he cheated on you so many times, how could you allow somebody to treat you so badly gitu. Kok lo mau sih ngebolehin orang untuk memperlakukan lo seperti itu gitu. Digituin tuh maksudnya apa ya, diperlakukan tidak baik kan. Jadi ini juga bisa dibilang do you wrong. Allow someone to treat you badly, allow someone to mistreat you, allow a person to treat you unfairly, treat you without respect. Misalnya kayak, iya dia tuh ngegituin lo karena lo tuh ngebolehin dia gitu. Kayak, ya he did you wrong, atau he mistreated you, atau enggak he treated you unfairly because you allowed him to gitu. Why would you let that happen? But what it was. When you're with a toxic person, they're going to continue to treat you poorly. This is not to let go of something just because someone did you wrong. Misalnya kayak, iya nih di SMA baru gue dibully sama kakak kelas gue gitu. Ih, lo kok mau aja sih digituin? Kayak, yeah, my new school, my seniors always pick on me. How do you allow that to happen? Why do you let them do that to you? Why do you accept such treatment? Lo kok mau aja sih digituin? Ya jadi, lo mau aja digituin itu nggak bisa diterjemahkan secara harafiah. Jadi harus lewat konteksnya. Oke guys, itu aja buat video kali ini. Mudah-mudahan kalian belajar beberapa hal baru. Don't forget untuk komen di bawah kalau misalnya kalian ada request kata-kata lain yang perlu diterjemahin. Dan kita akan ketemu minggu depan. Bye!